Kotak gan tei nini mwsamung rok belai ni hit, belai ni super hit. Hai phano ang kaisa kok cha maya ta, mwsa brum brum khaklabo dap dap khe rwmani karon tamo ang cha maya. Mwsa puri koi khaklabo yak dap dap khe rwmani omo karon tamo ang kisa cha maya ta. Wngkha chini Debbarma bwrwi bo tabuk le viral ni mwsamung rok copy naha bai kikuna hari ta. Fa fa re, oh my, oh yes. Omo bwtwi mwsamung no fa. Pa, pa re, naina ba bini mwsamung se, pa, pa re, belai ni hot, belai ni sexy, pa. Ei, omo rok no, o mwsamung rok nang chawi maya. Obo bwtwi mwsamung hwno, yang waisa simi jemon, sumudru bo twi pupa gili lak lilak wngma hai rok, hai re. Oi mother jat, ang amtwi rok khe bisi namaya se, school thang phuru order kokthai khatijak, nini ani kokthai rok khatijak no, hai phano school thang phuru ya buji kha, school thang kam khe pori gari swkang. Kisa misa le tongkho. Amo se mono kisa misa tongkho, kisa misa ya kwbangma no tongo, thani school o thang gari, tar pore kwbangma jaga phaidi kisa misa ni buji kha ta, sala harami no, oro se bo teibo thani saka oro teibo dance ri tong bwlasa nang nung ni acting rwui se rwng rwng ya, lachiya khai bosoro thane school o. Mendra phui. Khakchangma nini ani bai. Wngkha duniya o ri factory rok tambai khulukun chamaya, kwtal kwtal factory rogo design design style style ongkhoro buduk twngsa rok khajaknai rok chumjaknai rok kwtal kwtal pa chabwi simaya. O bwrwi hwnkhe rukudi swnari bo jaga kanjak. Omo tamo se bini bagwi tei kanjaknai ri rok kam kam kwrwi khe kam kam design kwrwi ya. Ani bagwi bo rukutut no bini a khakla bo bulwi omo hai khe bo bidrok rok ma khai khe ta pa pare bini bagwi factory o aswk khe ri kaham bini bagwi choice khe kwrwi kha. Wngkha Jyotia, ang amtwi Ronjol bo se. Pato berai phuru video khainani, hachwk berai phuru video khainani, lama berai phuru video khainani, tama ba hwno duniya ba, hai re, video swnamna khe kaisa thas khe swnamna ba, hai kisa misa income wngmani YouTube rok upload khai khe. Jaga jaga beraio, jaga jaga ongkhoro, aphuru video, aphuru video, aphuru sung, ring soro sok se, akon video chajak khe subscribe khai di channel no. Goodbye, tini bagwi aswkno do, jotono hambai.